Kai ngai mamata mai ki te tala noa i te whakaosi waka nei kua whakapapatu. Malosi kataki. Pe whewhai ia te taki ngā ue o te taitupu whoo o te te miani i New Caledonia. Ko te kuputaki e ia kai ngā tō taranoa i te waha katoa ani. A whia whilewa ni e whakaosi a te waha i te whelawe e tātou i taranoa pia mo te tau te hinani, ko soane tau kolo, pia mo soane maukawa. E nā whakamatala mai ia te kamata, ia te ukina kina, ia te u whainga mali e nā mau i te aruanga pia mo tāna taki ngā ue i Caledonia. Kai mua nei ka inga o hakato mamata mai ki hamato whelongoi i te whare tāna ki anga koloa e nā o Tibau e tō wholau ki futuna. Ko kato mahani pēko te whiria ono, ko whakatuha tāwhito e ki te ki i motu ani o tātou ko futuna. Ko te potu ani o Aporosio e whaiva i te tai, i te langi, mo te kere. Ko te awhi la ani ko tōna whaiva lewa ko te towhata o, ne alu lewa o whai e tāna ilo i te tamai ani ko Salesio, mo te whae ko Akenete. Ko te ki i vai, sao whakianga, ko tō mata mai. Ka inga e whakalo whātu malo lako tō kātaki ti mole tau maua o le nei temi whilawe i o tātou. Ko leso nei e tō masawai ki whasi ngā vai e sā i le motu rene o tātou e whtuna nei, se kaula vea tuki uvea. Whasi ngā vai ana, a onga tā whitoria ki sau whaki o le maori whakatau tino o iki a ka inga o tātou. O angala pere vai le ne ka tō masau ki ai, ko le vaila e ki sona ingoa mi ngā nena tupumi ai, ka ku koria le makeke o le tui timorotio ki le mari o le vaile nei, ku ingoa ko le sauwhakianga, ari ku whakaingoa e le taumātua le nei e nofo atu moau, a Salesio o whlake kiro na soa a Akenete whiawa ui. Ko le vaile nei ka tau masau ki ai a le sauwhakianga, na whaito o ai a le nei a le soa Akenete Salesio, me masaki whai I, ko i tuku atu na whakamatala e Akenete, Akenete whangamalo atu, malo whai a lokoru mauri tau mātua, whalaki whai ki whanau, timo makpuna, timo ritari mari e ole ne whilawi e tātou. Ia, malo, e aposi o whalaki mo poto o tamore, malo whai whoki lokoru mauri, mo lokoru kātaki, mo lokoru whi au whoki e o whi vai atu e a koro aire ne ka inga maua. Akenete, en whai ke anga mua o whakatau mai is whakamatala, ki le masaki le nei na tau mo le soa le ni o ari o kaku e loki le nei vai katou masau keila. Ia, malo e aposio. Tikoe e aposio ko masaki sasio ko masaki pa I ai. Koro na manawa na abiki ubea. Ma o skane ia e tokata ma uake ma ua ia masaki da sire ia ko le cancer. Tina tonu tokata whakarong whaiki maua pe maano pe ma liu me ubea. Kana mahalo to makeke whae whana whae ki re ariki ke maano ki no mea, nā sang whae ko ia singa whae to o iai ke mauri ai. Sina makakuro ki no mea, o whae to oro sa sio iai e toke tai. Natu ai mahalo kuma oki ai kuma ua ai e cancer, I masaki la sira. O tuku ngane e doptari o cancer. Foki wha, kua no na makapuna i no mea, a bakalo tofto o akelo tangata a pauro. Ke na ke roi de astapu, fai to sa sia tena ave astonaki. Fai to pau e aporo sa sio Paulo, sa nakalon masaki I manawa pa o sa sio na makatela. O birolo abakalo ai Paulo, to oro ai Paulo na masakira o puriro mama na manabala. Ti birolo mo masakira abakalo ai mo vai, ale nei ma anga faira, ke inu ia, mere astapu monte feritor ferifa, fai to oro sa sio loptarira e toketa. Ko na asolo ina tonu mai tokata e fai to oiroa ia tokatara. E uruwairo ku masini tio ina masakira. Inu lo ia baile nana bake Paulola. O ki marie toka mo masaki sasio. Feria fa pase ia masini la lasia la ine ana. I meti porera e so na funga masaki tasi e aposio. Me amari e fa masaki na natu mau fa masak pa I natu mau e ubea. Na mari e roki Paulo.
Ale nei ro tupu anga lo le nei e aposio o vai ke au fi i ro mai ki ai ma anga nei ro faira. Kene te tikoli alo le anga korua teu i al vai o ka koe ki ri alo na toko maria ku tonu ke whaunga i e korua whela ki e ki whenuaria kua au o awhatu o loto o vai i korua la kua whasingane aonga mai timu whea ki ri alo na whaksoko korua le na alo na whainga i ke toko maria. Io maro e aposio tikoe. Ole asore e aposio ton ke sakairo e maua vaira e ala sasio o ano tau mai la kaura a laula fase i puana fase i la kaura o awaia o ano ki pamura fufuru iai o mea fufuru molekulo le ke sakaira tina tu auto mai ona maua fatu ta fuleafi o sakakia i vaira tai sakamaua la ki kreafi e aposio e se sakamau ki ngutu omu sakamau kreafi o fatu o ki maria la aka mo vai ki roto to ka maria ti abatu ro vai tapu re na temira ti kole na temi e fai esa sioia a sakal vaira fai kamata e fai kole o tuku kire ariki ka ko fai ko la aka le nei e tonu ke mauria ia mo ama awa mo i kainga ti ke alo fai ke fua manu ia tafu mauria fi o ka kina pura e aposio o pura na tu o tio ku mea la aka te se ang foki na tukfua lewa. Sina tua wawari la kau tiaki, ka na tua mo na ne whatatiro, o whatatiro o batu kuro, ai kia kuro me a, o whatatiro mai ea, o mai o tuku, ke moko, si oke si angalo ma o kai tiano o ru mai a whangu, o awa mea i o utu roa whangu rem, ka ko moko la lo. E se utu vela foki ea e maua, ko moko ai te utu e maua. O whakarongoro ki ka inga e aposio e fia au o fia mauri ti au o inu kirvai. Na ko maawara e tafu maawara tali fia inu maawa takulo ina mau ma uri maawa i vai tafu ito ai masakiri o sasio na foma masaki whaka i e aposio. Malo akenete ti e matala ku whakaku whairi e tau whelavei ti whiakiro le whakaunga i e matuala o le vaira i le nilo le maurira. E kuinu tu mau fa kuinu fa e ki ai pe angala pe la kau ama me kolo ko le usu la te afia fi fa io malo e aposio tkoe ko ia e suka fokia ia e folo fa fokia ana la kau suka ki vaira e aposio ka fia ino fino fa e stemi es fa la lawino e aposio po le usu po la te po le afia fi se la kanga fole ia kuma na tu fa e ke awe yo inura ti awe yo inu fa fa fok mo au la kang fele kuma na to ke inu aura ti au to lo ko fangu o inu au ka kole e fua e fa na ki fa ma au ki de ariki e angai sa fa ki ma au sa o ma masaki malo akenete fa malo atu ke ko lu ta matu ile no anga o le loto marie ki le fai o le ne temi flavei ti e fa malo atu ki le no anga rio ku alofa va mai ale nei ale vai manu ia ku to masau ki ai ki la to ko le kainga mamata mai ki tātou i rene la sola, ke manu ia whai ia le soko atu kulu mauri tau matu. Kai inga katoa, ko le nāle no anga o le vai re ia, ua whawhi ia tātou i rene aso ke tau whakawhalawe ki ai, e anga whai pe tau pati masani, ka kotou whia mauri, ti kotou kataki mai. O whakaku mai ki rene kai inga tau matu ale nei, tamana pe tupuna ma tātou asansio mo akelete, o fatu ale vai de nei alia ku whakaingoa e lau o tau matua i le tem nei ko le sau whakianga whakamalo atu ki la ko tau whima matamai ku kau polo ke atu Pea kainga i te lakanga nei ki te hoko atu lewa o tātou talanoa kua tō whaiparala o lewa pe tō vai i te whale tāna ki anga kolo ani o Chibau pea mo te potu ani o soane liku tau kolo pea mo soane maukawa. Te langa ngā wei New Caledonia ko te kuputaki ai at whelawei o te awhiawhi o angai pe ko hako ngana whakahatu i te kamata e tō whakatahi pea mo te u tuanga ane nei ko te potu o soane tau kolo pea mo soane maukawa. Tau koro e kua whakapa apatu i te awhiawhi nei, malo ia tau kātaki, pea malo pea mo te whakawhainga fua te kore taranoa. Malo mania niwe, lo mauli mo lo malo lo, le ne whetu fuau, ka mata i kore ne taranoa. Ulua ki mania niwe, tuku mai musuk ngā temi ke whaiaka mua se whakapa apa. Ka inga mata mai,
Ke ne pongpong usu nei. Ki ngā oi tonga whakasoko. Ka sala se kupu, po spalalau, e a watu, po tō kātaki whamol ki ai. Le leipe ia tau koro. E maari o ki whai Maria Nive. Ke lakanga le vai ni kainga ko tō honge peko heko ngane ko whakahatu e tō whakatahilewa pēr mo te tuanga ani ko soane maukawa, soane malo se au kātaki, pēr malo whuki pēr mo tau lava mai. Io, malo Maria Nive. Ia mua e te riu whaketumu a lawa wheta i mwha malo o pangusune i potuleni o. O whalaki e whae ki whanau ngā uni i te koi ngā oi ki te koi. Le no anga whae li a kutu kātaki mo malo lo li nasu. O te whawhlaki e whoki mga inga furi me matamai. O ngā ngā whae pe konga furi tuku atu e potuleni i soan takolo. O inga mo whengo i la tēnei ka ies konga tō tōku tō kataki ai whamamol beke. Kurungatu. Ka le leipe ia maukawa. E Mario ki Maria Nive. Kuputaki o te awhiawhia o te whelongo ia tātou taukolo e whakatuha tāwhito ia ki te langa ngāwe. Ai ni la e ko lua kawai e ko lua tautehina. E wherala soane taukolo ke whakaha mai mua ia te uhinga o koe? Mahalo Maria Nive. Na ka au mei futuna i lea whetasi ka lau e iwa, ka walu tuwhitu. O kakumai ki lea whetasi ka lau e iwa, ka o iwa tupulua. Ti ka umawailo me loksosia te loa, o au loa o kamkamata la kufai ngā oi tokotasi. Ko la ku asi whai po le nea sa ale marie, pe sa ale veri. O kakumai loa ki teminei, ko i kau ngā oi tokotasi whai e Maria Nive. E whewhea i te potu o koe maukawa, i te kāinga e matamai i te awhiawhi, e wherala ke tuku no mai pē i te uhinga o koe? Malo Maria Nive. Maria Nive ko o soane mawaka. E kau tamana ki tangata petelo maukawa me halalo. Kau tinana ki whawhine ki tustea tala e me tau. Ko le whamakolo ku whanau ana tokawalu ki te eo ko whamuri o ki whanau. Tina kau mawai me whtuna i lea whika lau iwa kau iwa, kau au solia. Tina kau mawai lo solia le nao au tafa o whai mai e loko afu mauri, mau mai e lako ngā oi, ko ngā oi e o kaku mai le suni. Ka kua malolo whemu e le suni, ko li whale anoanga whale o ngā i o ngā oi le suni, uinga whai mo tamusaki ani kusokola. Kua o ngā oi whai te ni, ke koli ia whai, ko i ngā oi sa koe ngā oi whai o luksusere, ka kofo malolo mai whai mua e luksusere tela, ko au ki pē te seka konga, ko le konga i ai, ko le mauri whaksatika oku. Ko ia li o kua whai mua o ki pēna nea la kai mari whai, ko i kua aonga whai le nā lukua malolo mai luk patolola ki kauano whai le nakongala. Iyo. Tau kolo ki te kāinga matamai ki tala noa i te awhiawhi nei vai mai mua i a te tupuanga o tau whalau mai ki Karitonia nei. Mahalo Maria Nive. Na tupulo la whalau Maria Karitonia nei. Ko lea whaalasi na tō i futuna e kau walu tupuono ki kau walu tu futuna. Alasi ai mau o futuna. Tinyalo tau masaki ni tō i futuna, ako whetu e nana tupu ai la kurua ki whanau a ako. Tani kau awanga whai leawa. Tina whawholau mai loa la ku awanga la loa, mo teo mauala Karitonia nei kei sao me tau masaki la. O iku maari e. Tika ku mai loa ki whakao ki whetu la, oktoperi kau wartu fitula, tika au loa ki niu me nei ko la awaka la ku awanga ka manu ki futuna. Kana whai siwi futuna ki le la palasi, se whai kamio e vani whaola. Tika ona maua ia i nā siwi la. Tien kau pati lo, ka kaona mala ku awanga, me niu mea ka kau liriu lo magi futuna, na kumaula ku la palasi ngā oit whale uilala. Me nā siwi ni whai ia la, o alam singawe. O kilo me iai, au Karitonia nei, ko mauri le ia na foi futuna mau tau matuala, ta ko lok avangala na ke niu me nei malo lo futuna, ai lo ma avangaile. Ti tio lo avangala e sima fai e mauri le ia futuna la. Ta ko mauri le futuna ko mauri tatou ki mauri a feala. Ki skato a ne ala whapalangina.
Aki ni mea nei ka tau ne whapalangi lai maria niwe. Ko ilo lia na simwhai e loko te riu loku awanga kutunala. Na kole mai ki teo, kai ala paka manofu katonia nei. Tine kau pochak whai ki loku awanga, kole maori le ni mea nei la sepo tolo na whai. Masani au maori le futunala a tau talo, mo ik whasinga ne wha futuna, whangai o manu, upoto whai o iei. Aki le maori paanga ni mea nei, isi o le mamala maori iei. E whea ki lor maori ni mea nei i whawhala. Ka le whala ko awanga kena whamau. O no whala o maria niwe ni mea nei, i muri o loko awanga la, ka te tia ki lau la plasinga o i okula. Se la lau pen maua ai. Uloki ngā au ina kaolu ki ai ni mea nei, o le matua le ni me lo paso ko leon salinga. Iyo. Ko tuku longa furi whai ni mea nei, iai o ana ma uvea am putuna. Pena tangata ko leon salinga la. Tangata uloki whai ngā au iai ni mea nei. E sifua lofa ki maniwe, masina tolu, nanga loko masaki ti mawai au mea iai. O ki mea ti maa loko la palasi i sosiete ni mea nei ko le arabe, whai sima foki, whau pati mo, kin kaolu loa iai. Ula kulu na ngā au iai, no fua i pre whala, ko nea pati ni mea nei ko pre whala, o whai o putu pre tale, whai o kwhetu e toru iai. Tiko le au ki kau wano ngā oi ki whatua lao pati mola. Ki tari ti kau lau ngā oi ai. Whetu whai au whetu e lua, ti ka mata mālama lau ki whāno ngā oi mune whlake ti pati lau a. Ti na kole lau ki sosietela ke siki lau kwalifikasyon inga whakani umea. O tūlanga i whakatautaula. Se tari. Tu o lua, tu o toru se tari. Ti whai o lau tosi ka mawai lau au. Mawai lau au la le kau iwa tupuruala. Nan ka mawai lau sosietela. Ka matamalo la kunga ai tokotasila. O whai mai. Ki tio au. E mau aga lak whawhala la kunga ali ki sosietela. Ti la si ai whawhala na paulua na temila. La kunga ali a salage ki sosietela. O whai mai alo lo kuma uri o soko mai ai. Mo kau ngā aui. Mo ik whasinga nea tonu ki anga ki tau te kilale ka whate whenua. Iyo. E mawhai e maria niwe. Mo i kia whasinga nea o le ka pau o le sosiete. I nā ke tongu. Kane whai pe o ke lawa i tau koro. E whai i ki nea e maria niwe te whamurmuri a kela kutia ki nea whai mua ai kia nea tari i se matongi whoki e. Kai whanawhai ngā ai e ki mate. Koia pe, ki le mate. O soko mai leo ki tū tāmaki loa, soko mai ki mātou ko le tautu masaki le ia ko le ako na ingoa. Coronavirusi. Coronavirus. Ka ngā ai mātou i pulai ko na whangasatamu langa iai. Tā whilo mi ia le nā ngā ai mātou la pulai ngala ko le tau masaki le. O whai ngā motu mai o kaku mai loa ki le asonei e marinewe tā pala waila, kuskau ngā ai ni loa. I whetu kusiri atula. Tiu kamakamata langa ni loa atasi ngā sosiete, fo ou o oku, ke te soka atu lor mauila pe kakuloki awhea. Ngā to anga nā maria niwe, sang matala ka ngā tuku atu, tupuanga mura ala ko au me futuna. E kua whakamalo atu tau kolo, mau waka ki te kāinga me mata mai ki te taranoa i te awhiawhinei e wherala ke whakahā mai i a te tau historia pe ko te tupuanga o tau whulau mai futuna pe i uvea ki Karetonia ni. I le whikalau e iwa kau i wala na kau kakumai e ki Karetonia nei, na kau au i le kau osoria. Ki kau kakumai ki whenua nei o ki luksoriala, tina kau mauri lo nome nei. O talu mea e kakumai ki leso nei, tā masa waila, e kis kau tui liu futuna. Ko nā laku nofu mea ira, laku ngā o isa ele vai. Ko lea whawhai leo mauri, laku tenfukai ui kau ewa. Le ia loa whai mai o maua mai le ni, laku ngā oi le ni, kua nofu wai le ni te mea ira. Ale ia loa ku asoko ku whai, ku whau whelu ku mauri, mala kua wanga mak whanau ki ei vai. Ko le nā maria niwe sora tari vai e whiwhai atu ki putu le ni, ki whalawlak me ki eila. Ne whainga fuapei a te langa tō mauri o koe maukawa? Salo maria niwe ki konga le ni, ki whalawlak ki eila. E whimari e whai ke temi anga whai plan tuku atu le taina le ni soane. Ti e whai ke temi whawhainga ta ia.
Ko no ua ki leia ko whenua nei le e mauri vai ki whawhala. Kai ki lea mana ki la vai e tonu vai ke tau muri vai i tu mau vai le ano vai le te mila. Le mau furi vai ne malama nei whawhala ki e le aso mari o le skuveri. Tau kolo, ne mahina mai fuki tu potua nanai ko tau ngāua ne ke tu laki, tu tau ane ke tau mai e ki heni kua tu umoa. O hi pēga mahaki ani ko te kolona virusi. E wharalaka ke whakahamai pe kotea ia te uhinga tā whito o tau ngāua ane ke tu laki te mia ia. Ko le tupuanga le ia o tūli o ngā oila, ko tau masaki le vai. Ai no whai mua ngā tū o ngā oila. Tini ko whai ngai turo ka te soko tu ngā oila, nei ngā tū tā maki na soko iai. Le nonga whare mali niwe, iei ki ngā oi katonia nei, e whai e tu ki tā ngā oila o oki, tiku tū mua ia ko te tongila. Iyo. E whai tu ki tala ko pati mai ke tā tari mua na ki sies whawhala. Iyo. Ko nā i whasinga tū tā maki e soko tau sau soko, ki mātou ni whai ngā oila, pātong tēla. Ako le tū tāma ke tau soko ku māsani whai mātou ki ai. Ko nā longa whai ngata o nā ngā oi ki stotongila, ka an whai mātou i whai ki ngā oi ke toi soko atu whai maurila. Uinga mo i ki ka inga e muri mai o ngā oi, ka ngā ki ta whamauri atu whoki o lātou loto whale, mo lātou āwanga, mo lātou otoe. Iyo. Ka e whewhi la hange la ko te maula whare whoki ke alu o whau e koe e whainga fuape i te tālanga i o te ukonga ia e whewhi tōna ia whai taki i Karitonia nei? E lasi whai mātou ni me nei ki ngā oi ki promoteur, ko tangata inga ko promoteur. Ko ia le ia a ngā maua ia ngā oila. Tinatu tātou ki ai, o kole pe mausa ki ta ngā oi me iai. Tika atio ka ia maua, ti angai o sori mai, Tiko koe whai ka whai lau te vi ki ai. I mua na whai te vi mātou i mua. Iyo. Pei na kau au ki kau tangata ulok whai ngā oi maila. Na se api whuki mātou. La waki fua. Na whai te vi mātou le nā te mila. Tiko ne leo te mila, kua api, ti mau i leia mole pirila, tiko vilo ki lalo, tiko mātou la awhela, kusi mga oi leo mātou le nā pirila. La mātou whakafufua leia, ia charge ke te tongi e koe, mo kau ngā oi, ti molo o fuki mauri, mo motoka e whea na oaki, mo masuti. Usi ma whailo e mātou la, a wheala. A soko tu le ne mauri, ku mau i le ne tempo ula, al pili la o ngā oila. Kai whainga whiwhai mani niwe, ma umar ngā oi ai, me lato nā promoteola. Ta se potu sa nakalako si ngā pati kirie, o ngā la whatātā o poksoane, ko sona whale ke whai. A whai sana mason. O whare leo ku e mai ki te aula, soan liku, e ko oku i te rolo ko loko whale ke whai. Tiko nā leo tau kilion whalakila, ali e loa e mo tau mālo i aila. Tari whailo mātou te vi, whakamarie, o sori ki ai, tari e tire ke whai e mo whapangala, moa whai. Ko tau whanga oile nā, e whamanu i a roe, whamalo ki langi maua roe la ngā kilion. Ti maua roe mo lau whawhala maari e iai. A ki la furi ngā anika whamatatu ki toko ki promoteur, ali aloa, e mauri ki ai li whenua ni ne te mila ki promoteur. Kon mauri la fua ku patatou ku ngā oi, sima, tā kon mauri la fua, kasi maua sana ne ai iai. Maukawa e ku mahino pe ia te konga ni ku parapara lau mai ki ai e te whahe ani o taukolo. Au mahalo ko te langa ngā ue e langi kaunga mari e pe ki te uwhanau a o te moi one o tātou vea mo futuna. E mole wheala i toko tō potu o koutou, ke koutou whakatahi o whelongoi, ki te whewai aki o te o matani ngā ua e kua tuku atu ki a koutou? Konga le ni marini ve ke whalawelawe ki ai, lako se konga e mawinga, klona urua ki lei e tonu vai e ne furi o malam nei ke whakatasi a tangata ngā o ila ia. Ale tangata tō ngā oi la ia, pili e konga e whamauri e matoli tangata ngā oi masinama. O whaus whakaukau, pe whaus e asociacion, po se tō piki ki satika. O uinga mana ko ngala e tonu ana ko ngala ke taui,
Kalona urua ki le ia o nganga pili whamatala tu soane te nei I nei lani akela. Ko la tau ala tonga o I awheala. Kusmanga o I la tau le ni te mila a tutongi ala o le ni kautonga o le ni te mila. Kalona urua ki le ia. Ili te mili tonga o la tau ala na ina tutongi mama ane ala nu meneila. Ke ki te minei, kua ifo tutongi no ngā o I la ia le ni te mila kilalo. Ku pale tutongi o nea kolo ala igerunga. Ko konga le ni masau ki e soane uinga le ia, mo whaingata ia o la tu ala tonga o I a whea ki e ila ka whumau ki e. Ko lona whasinga whai lea, e lo tō whatasi, o whau se konga, ke tau ia nā ko ngala nea kone e tonu tau i. Tukanga ngala pala nea la ingoa, lau la tō ko promoteur. Ka ala tō tō masinga ai mis promoteur, o nea e pati me whai promoteur la ki ai, anga ko tō uifu, na lasi ngā oi ka anga o tuku o tumakoto. Titi o le na wha o le ne te mila, ka anga la tūtō na lasi ngā oi. Ka si whakokau la tōki totongi o ngā oila. O li e whāno ano teka li o te mila. A li e totonga tā a totongi veri a lao ne o koloala. Kusto tamuri I la tōu a nako ngala. Kuwhewhai la tōu la ngā oi ki ma ue la tōu. Ka e tonu vai ki le tō whatasi, whelongoi, whawhau sine e tasi, tō tū tasi ki sine e tasi, whailo le tō ngā oi, talanga I piri ki la pomote ala tauro, ke te siki aru. Na tau muri atu uinga tutongi ala o ne o le ni le sola. Tutongi ala o ngā oi ala whaila tō le ni te mira, kuskota tau soa ia mo te mini. Tau kolo I te awhiawhia ni e tau paralawai ki te langa ngā we, pe e taki ngā we Karitonia. E wheala ki ta ui de lakanga ani e mauto ki ta mauli, mo ta ki ta whamiri I te ngā we ani e kura tūlaki. Mari niwe whatumusa ko ngā whatatari whai, ka tō sala, ki ka atake whai ale kai ngai mata mai ki ai. Ko ngā oi mari niwe mo tō ngā whai te minei e sikaupaji ki la tōu e ngā oi ki le sosiete. Ta ko whenua ngā ki sosiete, ko masina e auro la tō totongi, ma oi la tō e masina furi. E stua nia la tō se masina, na sal la tau mo se whawhala, pos ne kai. E mawhal la tau mauri masina furi, tari ko nea ia, ko sosiete. Ka anga la pel kupu ka ngā tuku mai ki mātou ni whai ngā oi, nang mo tau tua nia, ki ngā oi, whlaki mo mauri o mātou tau tasila, whai ngā oila, e tonu koe mari niwe. Tako temfokle nei mātou la whai ngā oila ki mo tau tua nia. Mo tau tua nia la, pe mau masi ngā oi, pele ai. E ne te mire ia whaingata ai a tonga visi ai nei a Karitonia nei la. Wanga pe aula, e tua ni a maari e la aula, tari ngā aila ko awanga, whale kola. Tia I mo kuto e ngā oi. Koe alia maria niwe na ana maari whala whakaukau. Sa nake la kusi mau masaku ngā aila, ko koe na ana maari whala whakaukau wa aku. E o tari whai, pe mau masaku ngā oi, ma aku. Kai ai lau ni iki, se la vetu au, le nongal mauri mātou whai ngā oila. Kui whai tangatara ria, whai a ngā oila ngā pei aula. Kāku noa, e pela kupu ka ngā tuku mai, a whai ngā tāla ai, marini. Mau whaka ki te whawhine, pe ko te tūpulanga o te temi ani, e mauri futuna pe amo uvea, e nana whupe o mātai mai, mo whaka amu mai ka koutou ani, e langa ngā aue Karitonia ni. Ko te alahe whaahinga tokoni I tō uhinga koe a ko fualoa I tau mauri he ni, e whearake ke whoaki, mo whakaloto mālohi o te tūpulanga mo te whine mui aia, e amanake ke hawa pongpongi o langa tona mauri he ni. Ke anga loina mariniwe ko le whanagone e tatou e mauri uwe futunala. O nganga pelon lau mai e lau visidi dina ke anga whai mai eila. Alia le tō teu ria ka au tōu o awha mauri na. Tuko ko le whamauri la I e tonu e ke whai, ko le popongi e o la tōuro. Kia whangmo amu la aku no whamaula mariniwe. E swela kau kakusi atu I a le tukasi o le tama mo whaine le I a ue ang futuna te tuke au. Ki la whakamo mula ki le tō mauri whai ue ang futuna o langa to whenua. Kolona urua ki whaileia. E tonu vai ke whakolkole tu mau vai ki klatou e taki ki tatou ue futuna. Ke whakamawawaa ani matapā.
whakawhimari e ki kautupulanga le nā makofi ne mui. Na sanga ia in whasinga ne lo tau loto ki ai tau langa i e ue putuna. Ka lang whea, ka lang tupu lia lo tau au kinu meneil, ko lia mpono mat pāki la tau. E tonu ke whaingai ko kole whai ki whenua nā e taktaki o tatou ue putuna, whamawawaa mat pāki la tau. Ki lo tau anga whai ni tau whakasinga whakaukau, mariri e, uinga mo lo tau ka aura, timo pungpungi ne i ue putuna. Ko le nā maria ni ves whatatali noa whea ki tua tuki poto ora. Tau koro ko nā whuki nei hā mai a koe ananai ne e kua tū lewa ia te aluanga pēr ma se au ngā ue a e ke whaitaki, ko te uhi whuki, ko te mahagi ani, ko te coronavirusi, ko te ki tamai ane tau mai i te tau ani kua si, marisio pē lava ki karitone ane, ki te malama nei. E ei heo toko ni kehe, a te pule anga, e whai atu ki a koutou, ani taki ngau, a kua tū ta koutou ngā ue i karitone ane, pē kailo. Konga lia mariniwe ke vesiri mai ki aila. Na longo au i e ia atokoi ki lato la ngā sosiete. I tupuanga mo tau masaki leia na soko maila. Masina whakai ai fia e tasi pēlua. Ena. Ko nā noa whoki mariniwe ko ula whoki se poto al whai pepa. Mo tostosi e ia. Ko lakfu masao ngutu whalaki. Ena. Tika siau sa se whai ia nāne, ala tis whai iau, teki iau. E iau. Teki nōre nā whawhalai, tutua whakauwhuki au ki ai, tuk whai iau. Kai longa au ki whakamatala, nei e iki na whaletou pepa o rima i nā whawhalala. Kai sana ke whakana whai le sikaulai whuki nkau longa o te whai ki nea nā whalatou ki ai. E iau. Ki launga au ina ke anga whai le whetu. Nā tau pāngala ke au mai. Ngā tō ngai mai niwe sa ngā whatautari whai atu, nei ai ngā whakamari e na whai mai pule ngala ki la associate la i ni mea neila. E kua whakamalo atu tau kolo, e kua tō whia whaki mai lewa ki tō potu aini o ko e maukawa, ki te kāinga matamai i te awhiawhine i wheralake ke whakahamai e mooni e te uwhaingata ia e tau pēr mo koutou. O hange pē ko te konga furi i te maori. Ka umahalo i e pē te urelei o te whenua ani e koto maori i e te ahafuri. Malo mariniwe. Ko mariri o whenua nei e tū whailo na mariri e. Ko lono urua ki lei e maua whai maori e asfuri. Ka kole konga li e vai e wheala ke tō pati te minei ki whaiwhenga ta i o whenua nei, ko lono urua ki lei e potu lei o ngā oila. Kua lasi a associate e wheala kau pati atu laso nei e ia ne e tō e la tō e whawhalanila ku wano la tō te puse o topilonga ki langa tres monsi de sea. Te associate puli ki te whamau ki ai ia urua ki lei ia ko ngā oila e whenga ta veri e lono maua te mnei. Ko ia vai le ia e pace i da tō Puye ngā mai longa mua i ngā te minei ka pati me luaf ka tu fitula ka mai le ni fitula. Kuye mu ngā mai longa mua sa sa le vedi le on mauri le ka tonia neila. Le lang fenuala, ile langa ngā ola. Ko ia vai le ia fea la ke ka pati tu i potule ni ula. E amana ki lo loto e tonu vai ka taki vai o vai ngā i vai da sanga vai o kolkole ki ala tau ane i ne la ngā pekonga na soko nanafi. E tonu vai lo to votitio tusi se pule mo pule anga whenua nei. Ka e wheala ke tuku mai ani ngā oi ki whenua le nei e. Mo talanga i ani a konga salveri whenua nei. Ke tupu fokis mau wate tawini mai mo ngā oi. O uinga mo nei sosiete nei. Whakano ke purila. Kole nā whai maria niwe konga wheala kwa wate tari atu ki ai. Uinga mo vesiri ki anga tuku mai. Tau kolo ana nei te tāwhelo ngoi tau paralau ne ke ne mahino mai a koe ne e ke tau mai ki he ni, mora ke te whai o tū pepa. E mora ko he konga whai ngafua ki a koe. I te whenua ma tā pule ani e ko te lea pepe mo te pepa e whara ke ma te tohi e whara ke tō lau e kua taki mua pe te whenua ani. Ne whai ngafua pe i te konga ia ki a koe tau langa tau ngāwe? Māla maria niwe. Ko kamatari la ko ngā oila na ko ne vai na lo ia no pati mai ke kawana fa so patante whai sima
Tia no fai na pe pala. Whakatanga sene kola, whakatanga mai, tanga lako whai ngā oi. Tikuna lako whai ngā ai mai, la ia mwhenua au ngā ai moau, ia iki whenua te kalale, ia iki whenua te kalale, tumpai whaki o pepa la, ia whasi ngā tunga pepa tonu ke whai, ko roto whistepe i monea, ia i whai ki steano i kore au ke anga ia whai, ka se whai loa ia heo, ta se potoran whai. Nā. O nā lako ngā ai maria niwe me nā te mila, e whakao pepa au. E whakao fuao ki tea ka mai ngā aui, mo tongi fuor whenua ti oki. Lako whai me nā te mila. Tako te mila nā sei nake nā te mila, na maria ke aia, na se wā mauki ni whangi ki nau ki pepa monea. No aulo ki ni mai solo mai ni tempo ula lo, sa nek ma furi lo temi o ngā oila. A se anga la koe whai whamari a lo societe mo lau mau pepa furi. Tie ui pa anga koe e koe, tie ave mo koe pisoni. Ia ni ora ma furi whau mai lo le nei, ku tokanga, tiu kau tokanga lo ki ai. I sana ke lo ku tio i lo Cristiano, ke au lo o tio i ana kongala. A ki temili ia me kamata akura, na solo ia o nanea, whala luwale ku whai au. Kane le lepe. Kana sa le male ke te mia ve tai na se ua mama faloa fa mama fa mai lo ki mato na te mila pulanga. E whewhai mau waka i a te ngāue a ke takitaki ai koe a ke pule ai. E toko whia i e tau ki kau ngāue a koe? Marini me ko putu o kula e skauto ngā oi. Iyo. E kau ngā oi ki patolo. Ali na kau avatu ia vai le kamata ngala na kau me le lua kau futu varula ko lia kamata mai sa alveli nga o ia moto susitela tina kau talanga vai mo patrola kau malolo mai la o ano vai o ano to muri tu ba vai santikale ni kau to muri ai ka lia lo ngatongila ka tukula la nga o ia la e de vai eu la ke vai stasi ali ia vai e kau anga tu ko tu ki ko la sunei Eskautonga e kaunga oila ki societe. Ia. E kua whakamalo atu taukolo, silo maukawa, taukolo e kumaino pe ki te kāinga mata mai te awhiawhinei. I te whenua ni e kua tau pāia ai, e kua lau pe fōki e kua tau mai pe mai alunga i a te alunga pe amo te puleanga whaitariha. Ata tau manatu ki te konga ai? Malo mari niwe. Ko vesiri mai nga foki ke anga whai mai ki maua nei tau taina. Kai longu mai ki ai ale a kāinga furi. Tia mai maria niwe ki le konga ke whalawla mai ki ai. Ki le uinga mo vote ka whai. Maria niwe ko le iai ki a konga e na ftua nia whai. Tia ia ki e konga e pati mātou e ana maari whai. A ki vesiri whai mai koe e tonu a vesiri ki anga whai mai, a na whatua ni ala, a reia e na whai mātou la, nā soko atu ki nā le asola koe sona ngā mawhuri. A ki mātou i kartonia nei, e pati whai mātou e me ana maari whai. E soko atu ki nā te mila, koi e se whea la aia ke kaku ke mawhuri ki pulanga whaitarisa. Na koi makeke ai ale a ka woteria ni umea neila. Iei ki whasi ngā konga anga penean pate turi ni tane ki ai na soko nā nafi. Koi ka ia konga e tonu whoke mālama whenua la ki ai. Ala wotea la na whairi kutunga nā nafi. Ka sanake ku pati whenua temi nei, ka nie pulang whaitarisa. Ai, kis ka nie pulang whaitarisa la ia. Kise sokol woteria pulang whaitarisa la e mule niwe. Ka ia e whai atasi potu malama, ka mata masau ki konga leia kuna whatua ni ala. A ki loko potu mule niwe ku tau tasi e stua ni au. Malo. Maukawa koni lewa e temi whilongo e tātou i te awhiawhine talanoa kua whakawasi o sipe lewa, e au maulonga e tō tahi whaiwa ke na whamoia. E ke tō e maholo whoki. Malo mari niwe. Uinga mo konga le ni ke whalalawe ki eila. Eio.
Est-ce que os tangata masolo au, kai kau ko tangata au e fia masolo. E fia fai masolo. Kai kalis ko tangata masolo lo au, o anga pe tangata masolo fuli. Kai e kau vi fai ki kongolena, ko ia le lua fra tu torula ta o fia le panga ti pa matona ingo ko fatumatang. Fatumatangi. Ei. Ti le lua fra tu fala na anga i potulene e fiva tfunso fo feta mi so malo i potulene o Jibrial, flagi i potu tang tapu manuka. Ko la matona langa inga fa masolo te milena lua fo tu fala na ingo ko mafufa. O ko kuma ye ki la suni. Alanga fa masolo. Ki le kupule ya tanta masolo la ko fo fite tu ki e ko fi fam, ko fi masolo. Ko tu lo e ko liu ja so stat masolo. Toi masolo fo ke mo ko e tau kolo. Al masolo la ai Maria Nive, kai masolo la Maria Nive, ki masolo a feria tatula. Iyo, ako te hua lau. Eia. Iyo. Whakamalo ka inga ki te tau te hinani ko soane liku tau kolo pia mo soane maukawa i te aluanga pia mo tana whakawhainga mari i a te korene whai ki te potu o Naua. Ki te hoko atu lewa tō tara noa e ko tō whuki mai ki mo unga nei, ko te potu o te mako. Ni ko te taulua whe mawhitu, ne whakanofoa i ke pātere i a ke reta lemo. Ko te awhia silani, ko te uwhiawhia ne e tai tona whakanofo pātere tō mata tapaki.
Ko te mako ani kainga ni ko tō mata mai ki ai ne tai te tau lua fe mawhitu. Tō horo muri atu lewa ki te tau awhe hivange au hivang furu mawhitu, tō manatui ne ko te ufuafua mo te usivi ne whai ki te ufua i taro lalahi o futuna. A mata mai. Kua tau ilo ipei e te mauhinga o te talo to o ngā ki futuna. E kau i te talo i te umea kai tā whito a te hai futuna whakatahi pēr mutu poka. Kai ko haumai e he tuania i futuna i te miani he kua holo i te fua talo. O sio i te kawali ki Singawe ki te whakahau ke kovi i te potu aia pēna tau kolelewa ke whai i he whakasiasio ki ai al te televisi o te ekonomia rural. O whai te CV e te tangata ko Jean-Christophe Klaus mai te whalea ko te ngāwe kere i Montpellier i whalani. O na whakaha, ko te utupuanga o te kuhale kovi o te talo i te miani, ko te morakeilele i o te kere, a ia e tupu mai te kua whetongi o te whahenga tō o te talo i te miani. Morakei tātau te tō te talo pēr mo te mua, kua limulimua i atu umu i vai, pēr mo te kei hoko ae o te tō taki tolu o te talo. E mole maoli lelei, pēr e vela te vai i te laa o tupua i tona pala. I tona whakafuafua i te Pasifika, ko te tane talo e tolunga fulu e whiala ke e mau i he meta e te au tapawha. Ka e futuna i te temiani ko te tane pe e nima ki te hongo fulu. I he tō whaiwhaitaki anga ko Vanuatu e whiala ke e mau i a te tane talo e onongo fulu i he ngāu anga talo e meta te au tapawha tatau ka e tane whaongo fulu i Hawaii. O whakamahino whenei e te tangata ko Vincent Lebeau, tangata mai te sira te mai ki Kaletonia, ko te kua kovi o te talo e tupu uluaki mai tona taaki mui mui he piki ai i te mahaki. O mafola i te kama o te talo ko te vela o te vai. O vela te vai ko te mafola o te limu, mafola o te limu ko te mauri kovi o te talo o mole whakamalui i te vai e te lau talo. Ko tona pule aki ko te tō takitahi he mauri lele iai pēr laulalahi, pēr whakawaha whiaunga, pēr pupunu i te maluhi o te laa e te lau talo. Morakei kakuai i te vela o te laa ki te vai, pēr te morakei mau o te limu i te mawhana o te laa e more toi mafola, pēr ngā taifoki, pēr mo te mafola o te mahaki. I te kua marumaru mai lewa o si aho te uwhae angalele a tātou ko tana uhinga e te aho tapuani kātou mai aho torongo furu o mai o ko te awhiawhiani e tō hiva ka tiko pēr mo te kau hiva o malae ko te hiva ia uhinga mo te aho te whae. Mamata mai. Ai
Ko te u pailate o te waka o te taranoa ko whakatahi pia mo kita nei, o whakamanu o whakatomu atu ia te aho, te whae, ki te u whae furipe ia o te malama nei. E mamata pia mo whangano mai ki taranoa i te awhiawhi nei. E mole whiarake ngā loai i a koutou ko te utehina pe e tuanga ane kua hala mo whae. Tau ine pia mo whātu.